Ega ira alawe ma ba mbatöra. Ya'e nono dade ono alawe sotöi Hermi Tasuna. Mulai ba zi bongi andre masarakö ia moroi ba fa'abua dödö, tenga fa'abua gö'ö. He ya'aga keluarga, ba he sibaya, he talifusö, he fabanua, no aohagölö dödö, wa masarakö khömi. Auri mate, kecewa mi. Na mate ine ia wa börö wökhö, ba na da so hadia ia khönia, ba ha 35 persen ia ba khömi zi töra wöri andrö. Hatö hanu-hanunya ne ia bakha. Botonya ne midömögö ia ba gadu. Jadi wa mafa'ema penuh masarakö ono minolo. Ba zi tabayö, nono andre no abu fangera-ngera. Abö tödö, ha boto zebua, lö sökhi wa'amuata. Jadi matötö, ena'ö ya'ami mifönui. Fefu ngawalö zomba mböta ndraono da'ö. Mungkin lö zara-zara fefu, iraono da si darua me'owi, no sepakat ita, no mahorigö, sinania lala wehede, he ya'aga fabanuasa, he ya'aga so'ono, he talifusö, hadia zinania langkah-langkah ke depan ba nono andre. Ba ufa'ema mangawuli, mitanö ba börö dödömi ya'ami si darua. Lö utunu fönana ba Paula, itu rahasia. Jadi, mitanö ba dödömi, si sökhi, ba si sökhi. Ya'ugö ka'agu, ba zi bongi andre masarakö ia, fa'abua dödö. Ba masingai gö wanguma'ö khö numönöma. Ermi de khöma no mawö khö mege no abö tödö. Na so wa'amatania si lö fagöna-göna, si tebai ya'ia asu. Mamane wanguma'ö lö fasala ndra'ugö na tidak. Jadi ma na tötola mubati, ba mamane wanguma'ö fuli khöma wanofu. Ba tabai hö mamane wangacui, mulai iada'a. Penuh tanggung jawab ndra'ugö khönia, ba penuh göi tanggung jawab ia khöu. Mafa'ema ba tabai hö, böi gozi ia ba danö. Böi taba nukha, böi re'a zufo, böi taba wu. Hana na tafarisa, ba ösifa, lö salania. Berarti na ösifa ia, afökhö khönia, berarti rasoi ke uliu-liu. Berarti na lö rasoi uliu-liu na u'ozi ia, berarti lö rasoi. Jadi, kamera kabölö ine, hana na mofönu bawa, ba tebai mofönu danga. Ba mawaha khömi sökhi. Atö marongo ba nana. Atö ma'ila hörö. Mifaluami si lö sökhi, si lö faudu ba zato andre. Ma ya'ugö unöma, mamane wanguma'ö, ba maoso wogöu sadaha-daha, si tebai onoro, si töra moroi ba zi tefalua ba zi ma'ökhö andre. Ya, maoso göu sadaha-daha. Ba mawahö, ena'ö mefuna hörö. Börö sambua tafari ha 5 juta. Apalagi na nifa'öma ono ne, apalagi na niburu. Apalagi na gatu dirinia. Heŵa'ae no bodo-bodo ndra'aga. Ba so satö alifusö zanofu, na so zinania wa'amatania, na so zinania zi lö baga sofu. Jadi, macurhat bongi andre, na lö göi mafa'ema. Ba imane tödö hanya manö zinania tola ufalua, ba hanya zi tebai. So zi tola ufalua, ba so zi tebai. I'otarai ia da'a, ba irugi ha wa'ara ginötö. Ba tasaing khömi, ya'andrö ine wa nidöna-döna ba khömi. Ena'ö tobali howu-howu khömi, me no tefalua acara andre, ba böi ambarara. Artinya tobali telau howu khömi, ya sa telah mane wanguma'ö, me da'ö ua tenga wono nihalö faigi. Ono nihalö, tenga ni so ni wakhu, ya cukup khömi ba ya luma to, 12 nono macua ba 12 kilo noala, dakha'ö oya maudu. Da'ö utöngö khöu, saba ayati. Ya'aga ono namagu daöfa. Ba tö sambua nono alawe sauri. Ya'aga si daöfa andrö nono alawe fefu, ya'aga fato, 68 niha. 68 niha ndra'aga, me no aboto oi, tobali hofo. Jadi, si manö göi ami, na monö. Tenga wa'andrönia ami andre adalah tanömö berketurunan. Na nialui dangata si manö göi ami. Hemo so khöta, na lö hadia sa lukuna, ada guna. Jadi börö, sabat ara ba wehede andre, ba na so zoböta, ena'ö mibönökhai ba dödömi zamösana. Umane wanguma ine, ya'ugö gamotama, ya'ugö gainotama, atua-tua na gera-erami, moroi ba gera-erami. Ena'ö ine, mi'ohe ba lalö sökhi nono andre. Mi'ohe ba lalö sökhi, apalagi mohatö cibayagu sa. Eh? Mohatö cibayagu. Alio hö dania iru, bahaya. Böi olifu ami, tola ma'olifu ba dana ini miaröi. Ya, saat ba zinga hajui, iterter tödömi. Ya, iterter tödömi, cibayagu. Jadi, ada nasa nono kote. Lah. Mungkin heŵa'ae no itörö tödö sibayagu mungkin. Ucurahkan ba zingonia andre, böi olifu ndra'ugö nga'ötö. Sibayagu. Nomor sara, manola ia. Nomor dua, manohalau ya. Cebua. Nomor tölu, manohalau. Musuh manoa cingam hiu, eh. Nomor öfa, mado Giawa. Nomor lima, mado Hulu. Ba mangawuli zi ba nono Giawa. Mofa khae kemana. Durus bayagu. Lö khömi bakal. Khögu. Bebe noro dödönia. Ma'uan noro dödönia. Jadi, da'ö zi tobali das baya. Me dua manö, ya'aga si fatalifusö. Mungkin aboto ba dödögu aga, ya'aga ba zi ma'ökhö andre, khususnya wanuagu andre bologö dödömi. Ya'aga ono daföna. Ba möi ide-ide ndra'aga föna hörömi manö wini wa ga'u no ma'e. Böi ide-ide lege bua-bua. Jadi, moroi khömi gina ege bua-bua ndra'aga, ba moroi khömi gina, izugu ide-ide ndra'aga betul. Jadi, mudah-mudahan, ba soföna ena'ö fama toroi tarabala. So, so. Jadi, hulö si mane andrö, bologö dödömi, ira talifusögu samondrongo fa'ede kuada, hana-hana wi khöna mabui, ha, mutai juduni mane. Jadi, harus sama tauri ke sedu. Lö ia mawa mahemul. Tauri ke boni andre. Ena'ö lö tosai-sai wa'auriga. Jadi, hulö si manö ba mahemagu, ba ufuli khö ga'agu, hewisa wanema'öu fehedegu. Na ya'ia ba na te. Na so si faci ba wa mane, na wa mane, ba na lö göi mane, oke ita, jempol ita ba da'ö. Ufuli khö ga'agu, amoto. Lau, tamane Gama Boi, tefunga walö zi no fayagö khöma ina da'e, ma ba wamae mamena wosarakö ono andre ne. Jadi mamane fefu ngawalö zi no oroi khöma bongi andre, ba mudah-mudahan ira ono andre ne, ba labe ba börö dödöra. Jadi mungkin ira ono andre ne, jadi lagi mungkin umane ha ya'odo zi tola mameme khöra si tobali fehede. Mungkin kedua belah pihak itu. He ya'ugö, ba he ya'odo. Fagölö-gölö wö'i ne tabe si tobali hadia ya kira-kira me na ira ono andre tobali sökhi. Jadi, fefu ngawalö pesanan, terserah mege khö gagu Zebua, mamena Bapa Ama Evi. Jadi, mulai ma'ökhö andre ni, ba, mamane ba fasting abo ita sa'ae. Jadi, tamane, mungkin mofoma taila kedua belah pihak, jadi saya keluarga anak. Jadi, lö mungkin saya tamane, ma si mane da lagunya da, si mane lagunya da, mungkin mofama taila. Jadi, lö fedeku sanau, Jadi, ufuri-furi sekali tö, mungkin pesananö, mudah-mudahan ba mabe'e ba horö dödöu, hulö zi mane. Jadi, saohagölö nifa'emagu Boifu. Lamane wanguma'ö, fefu böwö si no mibe'e. Si no utema. Sebua side'ide. Umane wanguma'ö hulö-hulö me mibe'e khögu, ba me muzua wili abisa, mitele aja dödöu. Umane khömi ba zi wengi andre. Woloi-loi fefu gokhöta niha, lö si zawili mane ua ba mona'a. Ena'ö si no mibe'e. Ba tobali göi telau khöu. Ba tobali göi telau ba niha fefu, me no fasara niha. Fefu böwö, saigö wehedegu, bölu manö, ba no ahori fefu böwö nibe'emi, ba ua ba zinangö, fefu böwö, ba motosai, siwa kali wangali tö, wa'omumi khögu. Ölö khögu, si mane talifusögu, manö zi fahuhu mege no andrö, lö aetu. Sandrohu fa'auri. Umane wanguma'ö, molino sakali khömi, böi mifondebua, böi mifondebua wehede.